Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef yiwen n wulɣu i d-yeffɣen di la page officielle n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Donc, d yiwen n wulɣu i d-yewwin ɣef l'Assemblée Générale Ordinaire i d-yellan akken t-id-nna, akken t-weɛden, ass n 12 ɣuct 2024, lmeɛna-s ass n letnayen. Donc, d acu i d-wwin di le communiqué-agi-nni, y a pas grand chose, ur d-nnan ara d acu i ten-id-ijemɛen, d acu nnan-d quelques éléments d lɛali ad ten-id-nɣer d lwaḥid akkagi. Nnan-d ihi tella-d l'Assemblée Générale Ordinaire, la SSPA JSK, tella-d mačči dagi Tizi Wezzu, di le siège de la direction générale n ATM Mobilis, d netta i d l'actionnaire majoritaire. Nnan-d belli l'Assemblée Générale-agi tɛedda akken iwata, dans de bonnes conditions, anda ḥeḍren les actionnaires i yesɛan 90 ɣef 100 les actions de la SSPA. Ur d-nnan ara aniwi, nnan-d kan donc wid imelken, c'est-à-dire le pourcentage n les actionnaires, 90%, yeɛni nezmer ad nefhem belli Mobilis tura, puisque llan tlata les actionnaires i yestenyan semmḥen di les actions-nsen, imahat tura tuli la quote-part n Mobilis ar 90%. Donc, ma d wid ur d-iḥdiren ara, akken teẓram, weɛden bac ad d-uxmen, bac ad stenyin, ad semmḥen i les actions-nsen, widak-nni nnan-d, donc ur d-ikkan ara, mais ad d-ruḥen ad stenyin asmaḥ les actions-nsen. Donc, voilà d acu i d-nnan, akka tettwalim dakini. Donc, nnan-d belli le quorum, il est atteint, il y a pas de problème. Tɛedda l'Assemblée Générale, mais d acu i fi hedren, d acu ara yeɛnun tarbaɛt n la JSK i fi bɣan les supporters ad ẓren d acu, dinna awal ur t-id-wwin ara, d acu i d l'ordre du jour n l'Assemblée Générale akini ur d-yelli ara. Balak d ayen i f ara d-awin ar zdat, gar-aneɣ akka kra n wussan, imahat ad d-uɣalen ɣef l'Assemblée Générale akini, ad d-inin d acu i d-yellan. Donc, waki bɣiɣ ad wen-id-awiɣ kan tura dans l'immédiat belli tella-d l'Assemblée Générale. Donc, yumayen akka ar deffir, armi d iḍelli deg yiḍ ɣef lewhi n 10 n yiḍ i d-fkan akka le communiqué-akini. Ma d ayen ixuṣṣen di le communiqué-akini, c'est l'ordre du jour, d acu-t, est-ce que l'Assemblée Générale Ordinaire, ɣef acu i fi d-wwi, c'est les actionnaires, hein. Donc c'est pas le conseil d'administration, neɣ kac ḥaǧa. Les actionnaires, d acu i fi hedren, les 90% akini des actionnaires. Tanemmirt-nwen, ad nuɣal ar zdat i tikkelt nniḍen ɣef temsalt-akini. Ladɣa ma yeffeɣ-d kra d ajdid, ma ad d-welheɣ kan ɣef yiwet lḥaǧa, les actionnaires i d-déclaren belli ad semɛen les actions-nsen ala 10. Ggran-d wiyiḍ, llan wiyiḍ d ismawen meɛrufit, widak-nni ar tura ur d-iban ara ṛṛay-nsen, ur d-iban ara amek, d acu, est-ce que qeblen ad ṭṭixren, ad semḥen les actions-nsen, neɣ ṭṭalaben ad ttwaɛewwḍen bac ad jebden iman-nsen, neɣ gezmen-tt iman-nsen, ur ṭṭixiren ara. De toute façon, lqanun yesmeḥ-asen belli ma bɣan ad qqimen, ulac d acu i ten-iḥerṣen bac ad ṭṭixren. C'est une société, les actionnaires, ma yesɛa une action, yezmer ad yeqqim, ḥaca ma toblige-it lḥaǧa. Ama d ṭṭlaba, ilaq ad yettekki xlaṣ ṭṭlaba, neɣ ad yili kra nniḍen. Mais pour le moment, donc, llan waḥed n rebɛa les actionnaires nniḍen yettwassnen yismawen-nsen, ur ten-id-nettader ara dagi nekkni, ur d-wwin awal fell-asen i les communiqués iɛeddan neɣ wakini. Ad nẓer ar zdat amek, d acu ara d-yeḍrun, est-ce que ad semḥen les actions-nsen, neɣ nutni ad qqimen, imi ad ḍemɛen ad ten-id-ɛewwḍen ɣef les actions-nsen, neɣ ttwalin kac ḥaǧa nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.